esimene reaktsioon oli no mida , mida mul pank põleb , ettevõte põleb , suhted põlevad , tervis on selline , perekonnaga on selline ja sa räägid mulle mingitest psühholoogilistest asjadest läbi põlemise vältimisest . mul on seal igal pool põleb . igal pool põleb . ja kui ma õppisin neid automaatselt üleskerkivaid emotsioone vabastama , siis ma avastasin , et ta tuleb sisse , tal on probleem . tal on jama muutus minus miskit , samuti kerkis ülesse . vabastasin selle ja ma enam ei reageerinud sellele automaatselt . ja siis tekkis selgus ja klaarsus . ehk siis , kui raha kaasatakse , siis mõlemad pooled ju teavad tegelikult , et natukene on seal pettusega tegemist . ehk ühe , ühelt poolt on pilt ilusam ja teiselt poolt , kes panevad raha sisse , siis teavad , et noh , ega see tegelikult , tegelikkus ei ole selline , nad vaatavad mingisuguseid muid väärtusi , et vaatavad tiimi , vaatavad ideed mitte neid , neid numbreid , mida neile siis ette maalitakse , vähemalt kogenud investorite poolega . tere tulemast meie järjekordsesse podcasti . täna räägime rahast . vähesed startup ettevõtted jõuavad eduni ja paljud neist langevad tee peal . põhjuseks on läbipõlemised , stress ja terviseprobleemid täna vaatame , kuidas toime tulla nende mentaalsete probleemidega ja väljakutsetega startup erite maailmas ja kuidas saavutada edu . mul on külas ettevõtja ja joogapraktik Toomas , kellel on väga hea ja pikaaegne kogemus selles küsimuses . tere , Toomas . tere , Inga . räägi pisut endast , kes sa oled ja millega sa tegeled ? paarkümmend aastat olen joogaõpetaja , ilmselt kolmkümmend aastat ettevõtja . ja ja annan ka nõu natukene . mul on mõned ettevõtjad , keda ma nõustan . ja nii ma elan vaikselt . sa oled teinud elus suuri projekte , mis on andnud sulle kogemust ka läbipõlemisest . milliseid projekte võib-olla veidi ava veidi seda maailma , kus sa ettevõtluses oled toimetanud ja mis on , millega oled sina kokku puutunud seal , mis puudutab läbipõlemist , otsuste tegemist kriisis ? noh , ütleme selline intensiivsemad protsessid on muidugi jäävad sinna üheksakümnendatesse , kus oli siis Eestis kauboikapitalism ja , ja sadam ja , ja õlivedu ja . ja metallitehas Miidu rannas pikalt käitlesime seda . ja üks selline intensiivsem õppimise protsess oli kesklinnas Kaubanduse Keskuse ehitamine ja sellega kaasnev mm . -hmm. et täna oled sa tegelikult ka ingelinvestorina startupi maailmas . jah , et on päris üks kümmekond investeeringut ja , ja hoian neil vaikselt silma peal ja , ja kui vajadusel , siis ka natukene sekkun . täna me tahaksime rääkida sinu sellest teadmisest ja kogemusest , mis puudutab läbipõlemist , stressi või muid selliseid mentaalsed probleeme ja olukordi , millega startup maailmas , ettevõtjad mm -hmm. kokku puutuvad ava seda teemat pisut . noh , selline intensiivsem läbipõlemine toimus siis mm, kaubanduskeskuse ehitamisel , avamisel , kus kõik oli ilus nagu tänane ilus päiksevaisteline päev . ehitus käis , kõik oli kena , tore , rahastamine toimus , partnerid töötasid , kõik oli , kõik oli hästi kuni siis hakkas tekkima majanduslangus , kus üürnikud järjest ütlesid lepingud üles , kus kinnisvara hinnad kukkusid , pangad küsisid järjest uusi , uusi tagatisi , sest kinnisvara väärtus kukkus , neil ei ole vaja tagatisi antud laenudele . ja mingil hetkel enam neid tagatisi lihtsalt ei olnud anda , mahud olid suured . kuni siis ühel ilusal kenal päeval , pank kutsus laenu tagasi , aga küsimus oli ikkagi , sadades miljonites , tol hetkel kroonides . ja siis läks noh , kuidas ma ütlen , tagantjärgi põnevaks , kus kõik normaalsed inimesed , džentelmenid , viisakad inimesed ühtaegu nagu muutusid . karjusid , röökisid , saatsid oma juriste aud audiitoreid , kogu maailm läks kreisiks . mitte torm , vaid aga tõeline orgaan . ja see toimus kõik mingi paari-kolme kuu jooksul nii et äh, sellest tulin edukalt välja , olen praegu elus ja ütleksin niimoodi , et äh, elu parimas vormis , vähemalt enda arust . mida sa sellest protsessist õppisid või kuidas see sulle mõjus ? ja kas seal on siis selliseid kokkupuutepunkte , millega ettevõtjad ja startup erid täna silmitsi seisavad ? kindlasti , kindlasti on selliseid kokkupuutepunkte , et kuigi see startup'i maailm tol hetkel ei olnud veel nii , nii levinud kui praegu , siis mingid kokkupuutepunkt , punkt on kindlasti . et pean startup eid teatavas mõttes praeguse ärikeskkonna või ettevõtluskeskkonna eliidiks . selles mõttes , et kõik protsessid toimuvad väga intensiivselt . aeg on väga palju kokku surutud , raha on kokku surutud . hästi kiiresti on vaja võtta teatud teemad , teatud tehnikat , teatud rakendused ellu viia . sa viid nad , kas ellu , testid ära , töötab , kasutad edasi , ei tööta , viskad , viskad ära . et tavaettevõtluses on , on need protsessid palju pikemad . et sul on nagu aega neid nii-öelda atra seada . aga seega startup maailmas on need ärilised protsessid väga palju võimendunud kiiruse , efektiivsuse , otsuste tegemise koha pealt . milliste varjatud probleemidega founder'id ja ettevõtjad selles maailmas kokku puutuvad , mis ei ole nii-öelda äri , vaid see psühholoogiline pool seal taga ? noh , psühholoogia tuleb varem või hiljem kõikides protsessides tuleb esiplaanile , me kas tahame või ei taha , et kas see meie sõpruse suhtes või pere suhtes , meie ärisuhtes , omanike ja , ja siis ettevõtjate suhtes . see tuleb varem või hiljem , tuleb , tuleb esiplaanile . et öö, ma toon võib-olla ühe sellise poole öö, esile , mis , mis mul oli et kui see kriis oli , siis nii-öelda tõeline torm oli , oli mere peal ja siis minu mentor ütles , et Toomas , et tead , et mul on mõned tehnikad , mis aitavad sinu seda läbipõlemist võib-olla vältida , et , et, et , et õpetaks sulle . siis esimene reaktsioon oli , no mida , mida ? mul pank põleb , ettevõte põleb , suhted põlevad , tervis on selline perekonnaga on selline ja sa räägid mulle mingitest psühholoogilistest asjadest , läbipõlemise vältimisest . mul on seal igal pool põleb . igal pool põleb . ja tema ütleb , et see probleem on minu seespool kuskil . ma ei saanud sellele asjale üldse pihta . aga ainult respekt oma mentori suhtes , mõtlesin , olgu , teen selle asja läbi . ta õpetas mulle need tehnikad selgeks , midagi keerulist seal ei olnud ja ja siis ma hakkasin neid kasutama ainult respektist oma mentori suhtes ma tol hetkel , kui ma õppisin ja kasutasin , ma ei saanud ka veel nii-öelda sellele nii-öelda olulisusele pihta . ja siis , kui need päevad tulid , noh , hommikukas normaalselt peale ja siis tuleb ja , ja normaalne inimene ja tuleb sisse , tal on pisikene probleem . ja siis emotsionaalselt on see probleem ülisuur . hääletoonid , detsibellid . siis ma tabasin ära . Teil on selline probleem ? ja nii palju emotsioone on seal sees . tal mm -hmm. . ennem oli samasugune asi ja minus kerkis samasugune proportsioon seda emotsiooni ja sellega ma tegelesingi . tema selle nii-öelda emotsionaalsete värvingutega , nii-öelda likvideerimisega . pärast ta läks välja ja ma elasin kõiki neid protsesse veel ise läbi . ja niimoodi oli protsess protsessi haaval . ja kui ma õppisin neid automaatsed üleskerkivaid emotsioone vabastama , siis ma avastasin , et ta tuleb sisse , tal on probleem . tal on jama . muutus minus miskit , samuti kerkis ülesse . vabastasin selle ja me oleme reageerinud sellele automaatselt . ja siis tekkis selgus ja klaarsus . ja siis ma alles tabasin ära , et vau enne niivõlta, , enne nende tehnikate nii-öelda omandamist üheksakümmend protsenti läks emotsionaalsetele värvingutele kas need , mis on sealpool või need , mis on siinpool . ma sain sellele pointile pihta . alles siis tekkis see vau-efekt wow . enne ma tegelesin kümme protsenti asjaga , pärast ma seda tegelesin üheksakümmend , üheksakümmend viis protsenti , järjest see efektiivsus suurenes . ma sain lahendada tegelikke probleeme , see jätsin , ma kustutasin tuld mm . -hmm. nii et kui nüüd tulla siia tänapäeva , kus startup erid ja founder'id elavad ka väga pingelistes tingimustes , sest neil on ühtepidi uus äriidee , mis on veel turul testimata . Nad on tõstnud raha , neil on investorid , kellele nad peavad looma tulemusi . ja teisipidi on kliendid ehk turg , et nad on nii-öelda mitme tule vahel . Nad ilmselt siis puutuvad kokku ka väga suure stressiga ja läbipõlemise ohuga kuidas on sinu kogemus praegu , kui sa start-upper'id näed , et kas selline , neil sealt ilmingud esinevad ja kuidas nad sellega toime tulevad no ? vähemalt ütleme nende ettevõtetes , nendes ettevõtetes , kus mina olen kaasatud mm , siis -hmm. ma näen seda sajaprotsendiliselt . Mm -hmm. ehk siis , kui raha kaasatakse , siis mõlemad pooled ju teavad tegelikult , et natukene on seal pettusega tegemist . ehk ühe , ühelt poolt on pilt ilusam ja teiselt poolt , kes panevad raha sisse , siis teavad , et noh , ega see tegelikult , tegelikkus ei ole selline . Nad vaatavad mingisuguseid muid väärtusi , et vaatavad tiimi , vaatavad ideed , mitte neid , neid numbreid , mida neile siis ette ma maalitakse , vähemalt kogenud investorite poole pealt . kuidas sina näed , kuidas täna founder'id , kuidas hakkama saavad nende stressiolukordadega , milliseid võtteid nad kasutavad , et leevendada ja ja kas selleks nii-öelda paranemise ruumi ? investori pilgu läbi . no sõnaari? ütleme niimoodi , et kui ma vaatan , ütleme neid ettevõtteid , kus see raha põleb ja nad tulevad minu juurde , et Toomas , et tõstame nüüd , tõstame raha , et ja kas oled sa huvitatud ja millistel tingimustel ja millistes väärtustes ja noh , ütleme niimoodi , et . et äh, tihtipeale ma olen ka teiste investoritega nendel nii-öelda läbirääkimiste juures ja noh , ütleme , et äh, vestlused tihtipeale ei ole sugugi meeldivad founder'ile mm . -hmm. ma näen , kuidas äh, kuidas nad ei lase neid emotsioone , mis neil sees üles kerkivad , meie kui investorite suhtes , suruvad neid alla . Neil on kasulikum see emotsioon alla suruda , sest vastasel juhul , igal juhul ta ei saa meist raha kätte . kui ta laseb selle nii-öelda emotsiooni vabalt välja tulla . Öelda seda , mida ta tegelikult tunneb . ta surub alla , jääb viisakaks , vastab küsimustele ja heal juhul siis osaleme protsessis . raha tõstmise protsessis aga mida sa selle founder'iga teeb ? ja nüüd , kui ma vaatan kui investor , ta surus selle emotsiooni alla ühelt poolt , teiselt poolt , kolmandalt poolt , meiega , teistega , kolmandatega , neljandatega , siis on need nii-öelda talendid , keda ta on palganud , keda ta peab hoidma nagu pilpa mm -hmm. peal mm . -hmm. sest tema teeb selle toote selliseks , mis on siis nii-öelda founder'i idee . Need suured egod , siin on suured egod siin on suured egad , seal on suured egad ja kogu selle nii-öelda egode mölluga sa ei saa lubada oma emotsioonidel vabalt väljenduda . sa surud neid alla . ja nüüd on lihtsalt küsimus selles , et millal sa läbi põled . kas kuu pärast , poole aasta pärast , kahe aasta jooksul ? küsimus on , et millal ? mitte kas , vaid millal . täpselt . nii et alla surumine ja nii-öelda hakkamasaamine paratamatult viib läbipõlemiseni . absoluutselt . millised on võimalused leevendada seda või muuta seda ? no eks me läbi siis kuidas ma ütlen , katsetamise ja ja kogemuste , teiste kogemuste , siis ju proovime erinevad vahendid . keegi uputab selle nädalalõpu pidutsemisse , keegi uputab, uputab alkoholi , mõnuainetesse mingitesse sellistesse emotsioonidesse , mis saaks natukenegi midagigi head . nädalavahetused . noh , šokolaad maitseb sulle . mõned uputavad ennast nii-öelda teatud sellistesse nii-öelda mm asjadesse mm . -hmm. mõned hakkavad sporti tegema . aga ka selle poole pealt minnakse üle piiri , ehk siis kui füüsilise , füüsiline keha juba niikuinii piiri peal ja sa lähed veel selle spordiga , veel tõstad seda nii-öelda pingete stressi . noh , nii-öelda murdumine on palju lihtsam tulema . sisuliselt lõpuks mõjutab ka und ja tervist ja sellist üldist olekut inimesel no, ju . no ütleme niimoodi , et kui sa oled founder ja sul on see idee ja sul kõik põleb , siis su fookus on sellel teemal . see on sinu jaoks number üks , kaks ja kolme , neli ja kõik need muud protsessid on sinu jaoks täiesti sekundaarsed mm . -hmm. ja sa hakkad neid protsesse alles siis märkama , kui nad sulle tulevad esile hästi intensiivselt . näiteks keha enam ei pea vastu mm . -hmm. või haigused sagenevad . või haigused sagenevad . või näiteks on see , et , et sa enam magada ei saa , sul on krooniline unepuudus . Mm -hmm. aga siit ma tahaks küsida edasi , et räägime rahast . et kui küsimus oli selles , et , küsimus ei olnud , et millal , et kas tekib läbipõlemine , vaid millal tekib . nüüd mu küsimus on selline , et kui founder'id on sellise pinge all ja allasurutud emotsioonidega , mis lõpuks mõjutab und või suhteid , kuidas see mõjutab raha ehk otsuseid ? kas sa oled märganud siin , et on olemas erinevad otsused , nii-öelda vormelid , mis on tehtud emotsionaalse pinna pealt või mitte , kas need otsused on erinevad ? kas see mõjutab raha , millises seisundis on founder ? absoluutne . pigem mitte see , et , et millises sa oled tavaseisundis mm , vaid -hmm. siis , kui sa langetad sellise otsuse . kriisisituatsioonis näiteks . no kriisisituatsioonis . no ütleme niimoodi , kui see emotsioon on intensiivne . kuidas ma tooksin ühe näite sulle ? kas sa oled mõnda inimest , näiteks kui ta on vihane , püüdnud siis talle midagi selgeks teha ? olen püüdnud , kuid ma olen aru saanud , et see viha vaade on nii-öelda müürina ees . nagu prillid . ta vaatab läbi viha prillide sind ja. ja see erineb sellest selgest vaatest nagu oluliselt . kui ohtlik on emotsionaalsed otsused raha vaatest ja äri edendamise vaatest ? no ohtlikud selles mõttes , et see on jälle sõltub , ütleme mm -hmm. niimoodi , et et kui sa teed otsused , ütleme , et kas ma võtan selle tassi kohvi või võta seda tassi kohvi , siis oleneb kohvi hinnast . aga kui see on seotud sadade tuhandetega , miljonitega , kui see on seotud kümnete või sadade miljonitega , see otsus , kas ma teen selle otsuse või ei tee , võtan selle ettepaneku sellistel tingimustel vastu või ei võta kas mul on selgus või mul on hirm , ärevus , kui ma nüüd ei võta , siis . mõjutab julgust . absoluutselt , seal on erinevad emotsioonid . ja kui sa oled selge , siis mina väidan , sa teed vigu kordades , kümnetes , sadades kordades vähem . ja kui sul see emotsioon on intensiivne , siis mina ei tahaks olla selle ettevõtte nii-öelda investor , kelle founder või omanik , kelle juht mm, emotsioonide ajal väga olulisi otsuseid lahendavad . minu jaoks on see väga suur risk mm . -hmm. ma olen kuulnud , et hea juht on , mida olulisem , kaalukam küsimus on laual , seda vaiksemaks ja selgemaks ta muutub . Mm -hmm. et ta nii-öelda räägib ainult täppislaskudega . absoluutselt . mida ta teeb selleks , et sellisesse seisundisse jõuda või sellisesse kainusse jõuda ? noh , ütleme niimoodi , et ma ei saa rääkida kõikide inimeste eest , ma saan rääkida sellest , mida , mida mina tegin selleks . ka mina sain aru , et , et teatud otsustel on hästi oluline olla nagu selge ja klaar , kuidas , kui ma olen vihane , kui ma olen ärev , kuidas see minu , minu selgust häirib ja ma omandasin suurepäraselt selle otsu, öö, oskuse oma emotsioone alla suruda mm . -hmm. tunnen , kuidas see viha tekkis , no ma ei saa seda omal lubada , sest sinust sõltub see järgmine investeering mm . -hmm. surusin alla . surusin maha , aga mingil hetkel lihtsalt keha ei pea sellele pingele enam vastu . ja kui ma tööl olin viisakas ja kena , suutsin suruda alla , siis kodus ma enam seda ei suutnud teha minu lapsed said , minu pere said , minu suhted läksid , no päris pekki ei läinud , aga , aga igal olulisest said häiritud . ma lisan enda kogemusest veel siia lihtsalt juurde enda praktikas seda , et kui ma olen ettevõtluses näinud juhte ja founder eid tegemas otsuseid , siis mis ma näen seda , et kui nad teevad ühe käitumusliku otsuse kuskil nõupidamiste ruumis , tekib järgmine nõupidamine , tekib kordumuster , siis see mõjutab lõpuks usaldussuhet või isegi võimalust , et kas investeeringud jõuavad sinuni , sest sa mõjutad neid suhteid , mis sul teiste inimestega on ja nagu võib-olla ka siis tullakse rohkem sulle lähemale , toetamaks sinu äri ja ideed või võetakse nii-öelda samm tagasi ja vaadatakse , kuni siis kas siis väljutakse . aga ma tean seda , et sul on olemas teatud lahendus selle , selliste teemade lahendamiseks . ja ma siit võib-olla avan teemat , ma tean , et Silicon Valley's ja startup'i nii-öelda nii-öelda maailma tipus , on väga oluline see , et startup erid ei tegele ainult äriga , vaid ka mediteerimisega , fookuse valdamisega ja nii-öelda sisemise kainuse loomisega . et see on nüüd selline võtmeelement , mis on igal founder'il , heal founder'il on tööriistanna nii-öelda alati kõrval olemas just selleks , et tagada jätkusuutlik toimimine . ja ma tahan , et sa avaksid veidi seda teemat fookusest allasurumisest ja lahendusest , mis sul siin on ? nojah , selles mõttes , et see , mida sa rääkisid , et ma kinnitan seda , et see , see on , ongi nii , et ka minu kogemus kinnitab seda , et selles maailmas seal mitte ainult startup'id ka , vaid ka suured tehnoloogiaettevõtted et , mediteerimine on puhas mainstream mm . -hmm. et öeldakse täiesti ühesõnaga ära , et kas sa mediteerid või paned läbi et see läbipõlemise nii-öelda tõenäosus on hästi ligilähedane saja protsendi juures , kui sa ei mediteeri mm . -hmm. nii et , et valikuvõimalused on ja seal ei ole sellist sellist poolt , et milline on teaduslik tõestus mediteerimisel , läbipõlemisele või mitte läbipõlemisel . seal on see , et sa kasutad , saad tulemused ja see loeb . aga mis seal meditatsioonis toimub , et see praktiline pool ? me enne sinuga rääkisime enne podcast'i just seda tehnilist nii-öelda võtsime tükkideks lahti , et mis seal tegelikult toimub ja et see võib-olla arusaamine sellest , mis seal tegelikult teha tuleb , on erinev . ja seetõttu sa võid aastaid justkui mediteerida ilma tulemusteta , aga mis seal tegelikult teha on vaja ? noh , sellise selle lühik lühikese podcast'i puhul ütleme kogu meditatsiooni nii-öelda olemust seletada on tõeline selline nii-öelda kunsttükk aga lühidalt on hästi oluline pool , mida meditatsiooniga kaasneme , õpime oma fookust valdama . ja seal , kus on sinu fookus , seal toimuvad sulle olulised protsessid . ja fookuse valdamine ja siis ka nende oluliste protsesside teadvustamine on hästi oluline ka nende nii-öelda läbipõlemise vältimisel . ja kui me räägime , ütleme erinevatest tehnikatest või Mm, kuidas ma ütlen , kuidas on võimalik nii-öelda stressi vältida , aga neid automaatsed üleskerkivaid emotsioone vabastada , siis hästi sarnane on see meditatsioonis kasutatavate elementidega . nii et mina ütleksin , et meditatsioonis kasutatakse teadvustamise omadusi , praktiliselt õpitakse neid nii-öelda valdama ja ütleme , mina oma tegevuses tänu oma mentorile õppisin teatud tehnikaid kiiresti selgeks , õppisin valdama . ja kui sa nüüd küsid selles mõttes , et kas need töötavad , toimivad , siis minu puhul töötasid sada protsenti . minu puhul avastasin selle vau-efekti wow , kui kiiresti nad tehnikad töötavad . ja , ja viimase aasta jooksul olen andnud ka oma paarile ettevõttele sellise nii-öelda founderitele tehnikad edasi ja tulemused on väga põnevad . Aavo . et . no ütleme niimoodi , et ma ei läinud appi sellest puhtast altruismist . võib-olla ma ei ole piisavalt hea inimene , aga kui ma vaatasin neid ettevõtteid ja nägin , et nendel et noh kahel konkreetsel ettevõttel erinevatel aegadel , et juhtidel , founder itel olid kõik läbipõlemise sündroomid olemas . fookus hakkas liikuma natuke vale koha peale . kuidas ma ütlen , intensiivsed ärritumised , selgus teatud olulistes nüanssides hakkas nagu kaduma , sealt edasi teatud valed otsused , läbipõlemised , tervis hakkas üles ütlema , nad ei maganud korralikult , mingid suhted , peresuhted hakkasid nii-öelda lagunema ma nägin justkui nagu deja vu'd oma elu elu poole pealt ja siis mitte sellepärast , et ma oleks nagu kangesti hea inimene , et neid aidata , siis minu raha põles seal mm . -hmm. palju raha põles seal . ja , ja ma läksin appi ja tänase hetkeseisuga on siis et ma ise ei ole võib-olla kõige objektiivsem hindama seda tulemust , aga need inimesed , kes on kõrvalt vaatanud , vaadanud neid juhte , kes on abi saanud , kes on selle protsessi läbinud , siis teadmata , et mina olen olnud nende mentor , ütlevad , tead , Toomas , sa kujutad ette , mis toimub ? Nad on uue hingamise sisse saanud . Need ja need protsessid , nende töövõimed , et nagu mingisugune mingi magic on toimunud nende inimestega , nagu mingisugune uuesti sünd . ja see läheb mingi paari-kolme kuu jooksul . et need ei ole mitte minu hinnangud , vaid on kõrvaltvaatajate hinnangud , kes ei tea meie nii-öelda sellisest nii-öelda nendest tehnikatest või või nendest protsessidest midagi . sa tõid sisse nüüd , kui me rääkisime allasurumisest mm. ja siis see viis küsimuseni , millal , et mitte kas tekib läbipõlemine , vaid millal tekivad valed ärilised otsused ja läbipõlemine mm. , siis sa pakud alternatiivi siin . allasurumise asemel sa rääkisid vabastamisest . tegelikult mina ei paku seda alternatiivi , vaid see alternatiiv tuleb no läbi meditatsiooni näiteks , läbi teadvuse omaduste praktilise kasutamise , läbi valdamise . et kui sa õpid oma fookust valdama , kui sa kasutad oma teadvuse omadusi , näiteks sa vaatled seda probleemi , kus sul on . kui sa vaatad mõnda aega , sa süvened sinna protsessi sisse , sa märkad detaile ja märkad ka teatud vigu , erreid , mida see sinus esile kutsub ja nüüd , kui sa neid vigu märkad , siis sul on küsimus , kuidas ma selle vea kõrvaldan . ja siis praktiline teadlikkus , practical consciousness annab sulle erinevate errorite , erinevate vigade kõrvaldamiseks erinevad tööriistad . ja nüüd nii hästi , kui sa neid tööriistu oskad kasutada , praktikasse ellu viia , nii heaks sa saad . et see on nagu selline , kuidas ma ütlen , nagu tulemüür , mida sa kasvatad et kui sa kõik need nii-öelda automaatselt üles kerkivad trigerid vabastad , siis tulemüür saab väga hea mm . -hmm. nii et tegelikult siin on olulisel kohal ka distsipliin või kordvus , et need oskused omandada . kõik , kes on koodi kirjutanud , teavad seda , et see ei lähe lihtsalt ei, eriti , eriti nende nii-öelda noh , selle uue keele õppimine . Nende nii-öelda distsipliin , distsipliin , nende errorite avastamine , sul on vaja see lõpuni kätte saada . ja kui sa selle errori lõpuks kätte saad ja saad selle õige nii-öelda pea kätte . jah yes, , ja asi töötab . siis see on point . ja samamoodi on vaja avastada , et see suur risk , mis on läbipõlemisega seonduvalt , et see tegelikult lõppkokkuvõttes taandub pisikestele , pisikestele trigeritele , nüanssidele ja nüüd on vaja lihtsalt neid protsesse õppida avastama , märkama ja kasutama õige tööriistu mm . -hmm. suhteliselt lihtne on ta nagu kõrvalt vaadates . ja suhteliselt selline magic on ta nii-öelda inimestele , kes nagu ei tea , kes märkavad neid muutuseid , mis on sinuga läbi elanud , mis on teistega läbi toimunud . ütlevad , see ei ole võimalik , et on võimalik sellest august läbipõlemisest , olles selles nii-öelda peaaegu selles eelviimases staadiumis , lihtsalt aega maha võtmata , läbi minna . kui invest- , sa viitasid , et investori vaatest äh, ei vaata see ainult ärimudelit , vaid oluline riskielement on nii-öelda meeskonna ja founder'i mentaalne seisund ja võimekus nii-öelda sellest olukorrast läbi tulla ja kainu , kainuse säilitamine . et tegelikult tundub see äh, selles mõttes Eesti kui startup erite ka ühtepidi meka . see oleks , miks mitte teha Eestist maailma eliit , kes valdab selliseid oskujaid ? ma tooksin näiteks siia nüüd startup erite maailma , tooksin , ütleme paralleeli näiteks tipp , tippspordist . siis tippspordis on mingisugusel tasandil on enam ei sõltu sellest , kui hästi sa liigutad või teed seda liigutust . Mm -hmm. vaid sõltub sellest nii-öelda sellest emotsionaalsest trigger'ist , kas sul , kas või kuidas mingil ajahetkel sa suudad selle oma emotsioonist üle olla või vabastada või et sa ei lähe selle emotsiooni lõksu . see sõltub sellest , sama asi on ka nii-öelda tippettevõtjatega , suurte startup idega , suurettevõtjatega . Nad on nagu samad nagu tippsportlased ja seal enam ei sõltu sellest , millised on sinu oskused , ütleme siis teadmiste poole pealt , koodi kirjutamiste poole pealt , tehnilised oskused , vaid kuidas sa nende emotsioonidega hakkama saad , mitte , mis ei ole mitte väljaspool , vaid on sinu seespool . sealt hakkavad need pisikesed-pisikesed nüansid peale , raha poole pealt . ja nüüd , kui investori poole pealt ma vaatan , siis kas ma usaldan raha sinu kätte , kes sa ei oska , ütleme , olulistes olukordades oma emotsioonidega midagi peale hakata või sa surud neid alla . kaua sa surud neid alla ? minu jaoks on see riski juhtimine . aga sa töötad siis teatud founder ite või ettevõtjate juhtidega nende küsimustega , et nad õpiksid oma fookust valdama , teadusomadusi rakendama , vabastama emotsioone , märkama neid trigger eid , eristama , vabastama . et kuidas see protsess teil välja näeb ? noh , ütleme niimoodi , et ma otseselt ei tööta , vaid see on tulnud reaalsest vajadusest , et mm -hmm. ma, ma nii-öelda , kuidas ma ütlen , kustutan tulekahjusid , sest minu raha põleb seal mm , -hmm. reaalne vajadus . midagi lihtsalt , midagi keerulist seal ei ole , aga on vaja võtta nii-öelda hetkeks time out ja on vaja neid protsesse õppida õpid, , õppida vaatlema , mis kergitavad neid nii-öelda intensiivseid emotsioone ülesse . Neid protsesse on vaja tundma õppida on vaja märgata , kuidas need protsessid töötavad , mida nad aktiveerivad . ja siis on vaja kasutada mm, erinevate errorite lahendamiseks erinevaid tööriistu , midagi keerulist ei ole . nii et see sisuliselt see ettevõtja , kellega te koostööd teete , et ta ei jää nii-öelda üksinda , et see ei anna edasi vaid teoreetilised teadmised , vaid te siis ka koos töötate , suhtlete , kuni ta omandab need teadmised ja saab juba iseseisvalt rakendada neid ? ja et , et noh , meil on ikkagi selles mõttes pidev ühendus , mitte igapäevane ühendus , aga , aga tal on nii-öelda õigus mulle helistada , anda teada , et kui sa puutud takistustega kokku , siis ikkagi sul tekivad küsimused mm . -hmm. ja noh , ütleme niimoodi , et selline korra nädalas väikene Skype'i kõne on , on praegu ikkagi väga reaalne . aga point ei ole mitte ainult selles et konkreetsetest nii-öelda läbipõlemisega seonduvatest emotsioonidest nii-öelda vabaneda , vaid ka muudest ebameeldivatest emotsioonidest , mis sul üles kergevad , vabaneda . ja point , mida ma siis tagasisidena ma olen saanud , on see , et , et see selgus , mis on nendel juhtidel , on üllatavalt suur . see selgus on see pool , mis on , kuidas ma ütlen , et toob täna raha minu lauale läbi nende nii-öelda juhtide . Mm -hmm. ja vot see on see rahalõhn , mida ma praegu tunnen . kui ma nüüd küsin , et mis on see sõnum Eesti startup eritele , founder itele , mis oleks neile sinu poolt kõige olulisem teada ? no investorina kindlasti , et äh, riski juhtimine , riski juhtimine ei ole ainult ütleme siis see idee või ainult see tiim , vaid siis äh, , vaid ka võimalik läbipõlemine mida kiiremini ja mida kõrgemale see tiim ja ettevõte ronib , seda suuremad on riskid läbipõlemiseks . küsimus on investorile , et , et kui hästi see tiim on võimeline hakkama saama selle läbipõlemisega . et kas sul on teadmised , oskused , kuidas seda läbipõlemist vältida , edasi lükata . et kui see jääb , ütleme , allasurumise tase , tasemele , siis see on ainult aja küsimus et teadusomaduste kasutamine , riskijuhtimine minu jaoks , et kui me räägime teatud sellisest revolutsioonilisest poolest , siis noh <köhem> , ma toon jälle ühe näite ettevõtluse poole pealt ja tippspordi poole pealt . mul ei ole väga-väga suuri kogemusi , aga , aga lapselaps laps tegeleb tippspordiga ta on golfimängija , ta on neljateistaastane tütarlaps kogu oma teismelise võlude ja valudega . tänasel hetkel on ta Eestis , ma arvan , et , et on naiste arvestuses on tibus , et esimese ühe-kahe-kolme-nelja seas viimastel võistlustel , viimase aasta võistlustel , eelmised aastad olid tõusude langused . ja minu suhe temaga ei ole selline treener või treenitav või , või meie vestlused temaga on sellised mõnusad , kuskil laua ääres , teenurgas , jalutuskäigus . ehk siis teatud sellised nii-öelda nüansid , mida ma olen õpetanud talle , mis on nii-öelda tulevad meditatsioonist , tulevad nii-öelda teadvuse omaduste kasutamisest , mida ta rakendab siis , kui ta on platsi peal , kui ta on võistlusmomendis . kuidas ? ta on võimeline automaatselt üles kerkivad emotsioone vabastama . et kui ennem olid sellised tõusude langused , siis praegu on , ütleme , on tõusud ja selline stabiilsus tekkinud ja see on andnud häid tulemusi . samasugust nii-öelda suuri kukkumisi on võimalik ka ettevõtjatel , tippettevõtjatel eh, omandada . et eh, minu meelest sellised paralleelid sa tõid välja meditatsioonis , et seal toimub fookuse valdamise õppimine . ma küsin , et miks see fookuse valdamine oluline on ? kuidas see selgusega või mis selle fookusega on ? jah , nüüd , et sulle vastata , siis on see , et , et noh , sa pead aru saama , et , et mul on kahekümne aasta joogaõpetamise ja jooga praktiku kogemus ja , ja et minu jaoks see fookus ja fookuse valdamine on nagu puhas , puhas baas , puhas vundament . ja võin öelda , et seal , kus on sinu fookus , seal toimuvad sul olulised protsessid . ja kui sinu fookus on automaatselt üleskerkival emotsioonil , ärevusel , vihal , ängil , sa elad seda protsessi läbi , siis see ongi sinu jaoks , ongi see protsess . ja kui sa oled vihane , sul on ärevus , sul on äng ja sulle öeldakse , et nii , Toomas , tee nüüd see otsus . kirjutad sellele lepingule alla või ei kirjuta , onju ja siis selline värving , mis mul hetkel on , annab siis sellele värvingule , kirjutan , ei kirjuta . kui ma ei kirjuta , siis on , annab sellise värvingu . fookus on läbi selle emotsiooni . ja nüüd , kui ma tooksin selle meditatsiooni siia sisse või siis teadvuse omaduste praktiline kasutamine , kui ma avastan seda , et mul see emotsioon on aktiivne , siis ma esimese asjana võtan time out'i kas ma vabastan oma emotsiooni või kasutan mingit muud tehnikat , ehk igal juhul on hästi oluline see , et ma oleksin selge ja klaar . kui mul on selge ja klaar , siis ma võtan selle teema uuesti ette . siis , kui sa esitad uuesti selle küsimuse , siis ma vaatan seda , uurin seda , vaatan , mis on nagu siis need kaalukeeled , pluss ja vastu , vastupooled . ja kui on seal tasakaalus , siis ma võtan veel time-out'i , niikaua , kuni ma saan aru , et rohkem siiapoole või rohkem sinnapoole . see on oluline , aga kui selle lõppotsuse teeb minu eest ära see viha , hirm , äng või ärevus , siis ma ei pea seda õigeks . ma ei pea seda õigeks , et minu ettevõtte juht sellise emotsiooni ajendil seda , seda küsimust lahendab . aitäh sulle , Toomas . aitäh , Inga . Need olid väga olulised teadmised kuidas startup maailmas edu saavutada ja hoida tasakaalu ja kainet meelt . kirjutage meile podcast'ile tagasisidet , milliseid küsimusi ja teemasid te tegelikult soovite veel selles maailmas saada vastuseid ja et me avaksime ja me hea meelega räägime , Toomas , sinuga veel nendest . nii et julgelt saatke oma küsimusi ja kommentaare . ja et rohkem teada saada nendest võtetest , teadmistest , kuidas teadusomadusi praktiliselt kasutada , külastage meie veebilehte practicalconsciousness.com ja sealt leiate infot ka Toomase kohta ja tema poolt läbiviidavate kursuste kohta . jälgige meid sotsiaalmeedias , naeratage ja kohtumiseni .